Ass-agi, ahan tufam-aɣ-d di taddart n Sslam, taddart n sslam, taddart n lehna, taddart n talwit. Talwit akked ssalam akked la paix, d sin yismawen nekkini ar ɣur-i yiwen-nsen. Imi qqaren-ak ad nruḥ ad nlewwi azemmur, nlewwi-d azemmur di talwit, qqaren-ak daɣen afus icudden, afus ikersen d lbunya, ur ileqqeḍ ara azemmur. Di telwit i nleqqeḍ azemmur, ma tafeḍ taddart am tagi, yesɛan tizemrin yecban tigi. Muqel ɣer lǧedra, lukan ad d-tewteḍ kan akka-yi kan cwiṭ n tuzzya kan akka-yi kan di taddart, ad d-twaliḍ kra n tzemrin nniḍen, llant tigad yewwḍen 10 neɣ 15 leqrun, ad tḥesbeḍ kan lǧedra-nsen acḥal i tesɛa, ad teẓreḍ belli ḥeḍrent i Ṛṛuman mi d-kecmen, ḥeḍrent mi ffɣen, ḥeḍrent i s kra n taluft, mazal-iten tedder, akka tedder teqbaylit, akka tedder tmaziɣt, akka ddrent tuddar-nneɣ. Ncallah yennayer ad s-iɛdim fell-awen wala fell-aneɣ, u ǧǧiɣ-awen lehna. Azul fell-awen, yennayer ameggaz, yennayer amerbuḥ akkit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusam akk ar dagi ar ɣur-neɣ. Ad awen-d-iniɣ tameɣra-agi d lɛali-tt mliḥ. Leqdic-agi akk, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wigi akk i d-ixedmen leqdic-agi akk, tameɣra-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yennayer ameggaz, kul aseggas ad ken-id-yettaf bxir. Azul fell-awen ar taddart-agi-nni-nneɣ, ass-agi heggan-aɣ-d tameɣra n yennayer. Sen-iniɣ i wid i tt-id-iheggan tanemmirt-nwen u lɛeslama-nwen. Wa sen-iniɣ yennayer ameggaz i Yimaziɣen yellan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Azul fell-awen, aseggas ameggaz akken ma tellam, akk Imaziɣen, ncallah d yennayer ad ken-id-isafen kul aseggas bxir. Akk Imaziɣen deg tama anda i llan. Lɛali-tt, ula ar twennaɛ tameɣra n yennayer n Imaziɣen n ṣṣeḥ. Yennayer ameggaz, ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas, taddart-nneɣ tagi awen-d tameɣra i yeččuren aṭas lprogram, tesɛa aṭas lprogram. J'espère ad wen-d-teɛǧeb. Ferḥ-iw nekk ass-agi ay nekman mliḥ mliḥ. Xaṭer yenna ad nemmekti taddart tamezwarut, ad nemmekti lejdud-nneɣ imezwura. Ilaq tamurt, taddart ad tsellem. Ilaq taddart ad tsellem, ad tili afus deg ufus, ad nemmekti lejdud-nneɣ. Ur ntettu ara taqbaylit-nneɣ, ur ntettu ara ismawen-nneɣ. Lxaṭer ini taddart ad tsellem mechur yisem-is. Ilaq arraw-is, nekkni d timezwura refden-tt-id, ineggura ad tt-kemmlen. Ad fkeɣ sslam i warraw-iw, yiwen yiwen, yiwen n Lmehdi, atan deg tmurt n Fransa, seqsayeɣ fell-as aṭas, aṭas, seqsayeɣ akk ɣef taddart ad tsellem yiwen yiwen. Nekk ad k-d-iniɣ tamezwarut, deg leɛmer-is ḥeḍreɣ c'est la première fois. Mačči dagi ttɛiciɣ. C'est une occasion, usiɣ-d, ça me fait plaisir. Ad d-iniɣ lɛeslama akk kra n wid d-yusan ar dagi, amecṭuḥ ameqqran, nefreḥ aṭas, aṭas yid-sen. S uberrani, ama ṣṣḥab tmurt. Nuli-d ass-agi ar taddart At Sslam, xedmen tameɣra igerrzen di yennayer. Iɛǧeb-aɣ lḥal bien, lɛibad akk ferḥen. Ḥemdullah, bien, ncallah, ncallah, yal aseggas akkagi. Donc, ad d-iniɣ aseggas ameggaz pour tout le monde, Imaziɣen, anda ma llan. Nekkni aql-aɣ dagi deg taddart At Sslam, voilà. Donc, ncekker akk wid i iɛawnen akk dagi deg leqdic-agi. Donc, ad ten-iɛin Rebbi. Ncallah, d aseggas ad d-yawin lehna d talwit. Merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ, ɣer taddart n At Sslam. Imi leqdic-agi ihegga-t-id lɛeqqel n taddart n Ariki akk d l'association Lɛinṣer n Tudert n taddart n At Sslam. Nusa-d ar dagi akken ad t-nesfugel. Deg leqdic-agi d acu i yellan? Nhegga-d taceqquft n umezgun i yekteb Mass Ben Ḥemmuc Snusi. D leqdic d asmekti ɣef leɛwayed n yennayer-agi-nni, nsemma-yas Abrid yettwattun. I wakken ad d-nerr igerdan-nneɣ akked la génération-agi d-ikkren akka tura, ad ẓren s wansi d-nekka, i wakken ad nẓer anda i nteddu. Nekkini d lɛaqel gar leɛqal n taddart-agi-ni, en collaboration akked l'association Lɛinṣer Tudert. Nhegga-d akka, comme nesɛa tannumi kul seggas, nesfugul akka Yennayer. Aseggas-agi diɣen, neṭṭef akka leqsed, lḥemdullah, aql-aɣ nessaweḍ-d, aql-aɣ en plein célébration. Donc, d acu i yellan, d acu i d-nhegga? Am akka nhegga-d des animations akka i warrac imecṭuḥen, ayen yeɛnan le clown, wayen yeɛnan akka ccnawi, ticeqqufin umezgun. Akken diɣen nesɛa vraiment tajmilt tameqqrant ass-agi, on a eu le plaisir et le privilège nesteqbel-d yiwen umusnaw, yiwen un chercheur akka di tutlayt-agi n tmaziɣt, Mass Ǧamal Laseb, i ɣ-d-yefkan akkagi l'accord-ines, yusa-d yanimi une conférence. Donc, d yiwen l'événement neɣ d yiwet n tfaska akkagi perpétuelle, i ilaq ad teqqim, tella yakan, wa teqqim i lebda.